Okay kayo. Okay kayo, lamay kayo. Yes, so hello, what's up guys? Good morning. So karon nyabot nami diri sa Maya Port. Kapan mo si Tita. Yo, what's up? Si Ken. Nya nigikan mi sa Cebu mga 5 AM tapos nyabot mi diri mga 10 na. So nanami karon diri sa Maya Port. Then biyahe mi dito sa okay kayo. Biyahe mi sa Malapascua Island. Mga pila ka minutes pre? Natsakan ko. Almost 35 minutes or Almost quarter to 35 5 minutes sa Malapascua. We're going to Malapascua. Kita-kita taon niya dito guys. Among pakitan niyo ang lugar kung saan kanindot dito. Alright guys, we're moving now to the boat. Boat bangka. Gwapo kaya mga porter diya. Mana yung mga porter diri? Na porter. Bala na may sa dako nga bangka. Yun guys, sir, naka-transfer na may sa dako nga bangka. Down sa island. Alright guys, dapat kami diri sa port. Okay guys, we're going to hotel na. I'm with Simon. I'm with my seminar vlog. Jay, Ken. Yo, what's up? Look at the view, man. See that? Okay, welcome to Virgin de los Desamparados Parish. Roll. Hey, hi guys, welcome back. So, nanami diri sa Mangrove Oriental Resort. Let's go inside. Hey, so alright guys, dagang kay available nga room. Nindot kayo, affordable ra. So you can visit Mangrove Oriental Resort. Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we moving away to the sea. So sa baba niya guys, dito ang dagat. Kung makikita nyo dito, maluwag dito, ang sarap ng hangin, fresco, ganda ng tanawin. So, see ya. Meanwhile. Hey buddy. So, namin dito sa dapat sa dagat. Lakaw-lakaw. May mga friends. My friends. Nice, good day, nice. Sa kami sa taas. Sa kami sa view. Taas. Hey, so karon guys, padaw mi sa dagat. Ay, gikan mi sa dance dive, padaw mi sa dagat. Yeah. Yeah. See ya there. Skirt. Parang nabot mi diri sa baybayo ni Carly. Chill naman diri. Mura mi pa ni Welcome to Boracay. No? Panglab Hall. Girls sa taas, mag-dinner na, mag-dinner. Oh, tara. Okay guys, padami sa taas kay mag-dinner. Kita lang tada to. Nangangamoy ulam na. Tara. Uy. Excuse me, miss. Dara ni. Okay. So yun guys, manamig kaon. Wipe out. So, pakay mo ka dito. Then balik sa room, tas matog para mag dance dive mi bukas. Kumankaon, balik sa room, matulog. Nakalami ang kinabuhi dire. Kung magkaon saan sa to, Jay?
Magkaon, matug, butan kayo. Tomorrow. Yo, so yun guys, padong namin sa dance dive. Okay, mag-dive me. Tapos napabot pa ko nilang car sa kumakaban. So, kita-kita na ito balik. Okay, so guys, niabot kami dito sa dance dive. Magtukod sa misa mong so, touchdown Kalanggaman Island. This is it. Kami kaya makaban, kami rin. Hindi kaya. Yeah, buddy. Oh, let's go. Buddy, mambak. Thank you, dance dive. Buddy, mambak. So kaban ako si Jordan ang kaban na mo ang dive master dire sa dance dive. So kabanan niya siya magtudlo na mo dito sa ilam. So kita ta sa ilam guys. Woo! So nice roof. Lamig kayo ang feeling for the first time. This is my first time. Thank you. Dance dive. Nara sila umay. Ari sa mo agi. Daghan. So, pabalik ni taas kay mangita may glaying kon. Ato ta sa lamlaw. Mangita may glaying. Ato ta sa lamlaw gamay. Ito mas lamlam daw gamay yung si Kuya Jordan. Ito kini pangalan mo? Si Ethan. Ethan Hunt. Ethan among nagtudlo. Yung mga beginners. Nalingaw pa ko rin sa Boracay. Going to dive again. Next place. Go. Go turn.
Gutom na kayo pa. Car top, then with car drop, long time, then with long minute. My car top, then with car drop, long time, with long minute. Car top, then with car, then I feel the long time, then with long minute. My car top, then with car, then I feel long time, with long minute. Then moving away to the sea for a getaway. Car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that